Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Президент паддзахадон хорзӕхтӕ радта республикӕйы медицинон кусджытӕн. Дыууӕ министрадты бадзырдты фӕлгӕтты республикӕмӕ ӕрластой хъӕууон хӕдзарады техникӕйы фондз ивӕджы. Хуссар Ирыстонаг радиойы символ, диссаджы рӕсугъд хъӕлӕсы хицау Куымӕридтаты Донарайыл абон сыххӕст уыдаид 84 азы. Абон ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон боны цытӕн уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы медиктӕ схорзӕхджын кӕныны церемони. Раарфӕ сын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Сгуыхт дохтыры кадджын нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыд цыппар дохтырӕн, ӕртӕ та систы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны сгуыхт кусджытӕн. Абон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады кусджыты иу къорд хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони нысангонд уыд абонмӕ, ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон бонмӕ. Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта медицинӕйы къабазы кусджытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ удуӕлдай куысты ӕмӕ рынчынтӕм сӕ аудгӕ ахасты тыххӕй. Фыццагдӕр мӕ фӕнды сымахӕн алкӕмӕн дӕр зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ уӕ куысты тыххӕй, уӕ ахасты тыххӕй. Может быть, даже за терпение, которое вы проявляете порой к нам, к вашим пациентам. И самое главное, вот это отношение ваше к проблеме каждого человека по отдельности, абсолютно обращающийся по разным вопросам, проблемным, касающимся своего здоровья, и ваше отношение такое искреннее, внимательное, оно, конечно, в первую очередь говорит о том, что вы осознанно приняли решение стать медиками и с любовью относитесь к своей профессии, к выполнению своих, как говорят, функциональных обязанностей. Абоны хорзӕхтӕ раттыны тыххӕй барамынд бафыст ӕрцыд 2020 азы июны мӕйы. Уӕд сӕ раттыны бон нысангонд уыд медицинон кусӕджы бонмӕ. Фӕлӕ пандемияйы фӕстиуӕгӕн мадзал аргъӕвын бахъуыд. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ абоны хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы бирӕ азты чи фӕкуыста, уыцы медиктӕн. Сырх зонӕйы кусӕг медицинон персоналӕн та сӕ ратдзысты ӕндӕр бон. Афтӕ куы сисӕм абоны махӕн не рӕмбырдуимӕ баст нӕу, ома фароны низимӕ. Цыдӕриддӕр абон хорзӕхтӕ исы мӕ цыдӕриддӕр хорзӕхтӕ абон райсыс, уыдон фаронӕй дӕр нын баззадис. Мӕ бон у мӕ зӕгъын, ӕмӕ хицӕн хорзӕх мӕн ашы низимӕ чи тох кодта, ковиды ныхмӕ чи тох кодта, уыдон райсыс сӕ хорзӕхтӕ, уый тыххӕй мӕ мах ныззапас кодтам специально медаль по людям, которые боролись непосредственно с ковидом. Именно врачи, волонтеры, которые у нас тоже проявили максимум ответственности и максимум воли для того, чтобы бороться с этим недугом. Азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕны медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад, ифтонг цӕуынц медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ ацы хъуыддагыл ӕрлӕууӕн нӕй, банысан кодта президент. Всемирный день здоровья как раз подчеркивает вот это отношение в принципе всего населения не только нашей республики, но и всего земного шара именно к представителям вашей профессии. Я искренне вас всех поздравляю. Желаю вам самим доброго здравия. Если вы не будете здоровы, то тяжело будет вам оказывать помощь тем, которые в этом нуждаются. И я уверен, что уровень в целом здравоохранения у нас будет расти. Никто не может сказать, что за последние годы мы не повысили уровень оказания медицинской помощи. Вы прекрасно знаете, что есть у нас прекрасный родильный дом новый, хирургический центр, закупаем оборудование. Сейчас вроде Министерством здравоохранения будут закуплены еще новое оборудование и для лор-врачей, и для офтальмологов. И я думаю, что вот эти вот шаги, которые предпринимает и руководство здравоохранения, и в принципе руководство республики, будет способствовать более высокой степени оказания помощи нашим больным, людям, которые нуждаются в помощи того или иного направления здравоохранения нашей республики. Медицинӕйы фадыджы стыр лӕггӕдты тыххӕй ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон боны цытӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтырты нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Гӕдзаты Аза, Санахъоты Тамара, Тохъмайты Нелли ӕмӕ Мӕргъиты Мадинӕйӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Ӕлборты Эмма, Бесаты Ванда ӕмӕ Тасойты Ларайӕн. Бирӕтӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Хуссар-Ирыстойнаг абитуриентты ӕрбахоныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Мӕскуыйаг автомобилон фӕндагон паддзахадон техникон университеты минӕвӕрттӕ. Нӕ рауагъдонтӕн хорз уавӕртӕ ис ацы ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынӕн. Абон уал специалисттӕ фембӕлдысты Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон техникон университет хуссарирыстойнаг абитуриенттӕн фадат дӕтты 2021 азы фыццаг курсмӕ ахуырмӕ бацӕуынӕн. Абитуриенттӕн сӕ бон у уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕппӕт инженерон дӕсниӕдтӕм гӕсгӕ бакалавриаты, магистратурӕйы ӕмӕ аспирантурӕйы программӕмӕ гӕсгӕ ахуырмӕ бацӕуын. Университеты минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ абитуриентты бацымыдис кӕныны нысанӕн. Рауагъдонтимӕ фембӕлд уыд абон горӕты фыццӕгӕм скъолайы. Университеты ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Ольга Семенова ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдта, сӕ бон ахуырмӕ бацӕуын кӕмӕн у, ӕппӕт уыцы фӕдыздӕхӕнты фӕдыл. Это те факультеты, которые связаны с разработкой, эксплуатацией транспортных средств. Любых-любых. От традиционных с двигателями внутреннего сгорания до электромобилей, этим занимается энергоэкологический факультет, и беспилотных, и самых последних инновационных транспортных средств, которым занимается, как ни странно, экономический факультет, в его составе как раз вот эти кафедры. Отдельно стоит разработка и эксплуатация серьезных колесных, гусеничных машин, амфибий, не только для военного назначения, но и для сельского хозяйства, и для дорожного строительства. Мӕскуыйы автомобилон фӕндагон паддзахадон техникон университет у, Уӕрӕсейы иууыл фылдӕр студенттӕ кӕм ахуыр кӕны, уыдонӕй сӕ иу. Уым чи ахуыр кӕны, уыдонӕн ис бирӕ льготӕтӕ. Университетмӕ хӕстӕг ӕмдзӕрӕндоны цӕрын ӕмӕ куыд ахуыр кӕной, уымӕ гӕсгӕ стипенди исыны фадӕттӕ. Фыццӕгӕм скъолайы иуӕндӕсӕм къласы рауагъдон цалдӕр мӕйы размӕ дӕр зыдта, ахуырмӕ кӕдӕм бацӕудзӕн, уый. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг информаци ссардта социалон хызӕгты. Равзӕрста цы факультетӕй цымыдис кӕны, ӕмӕ ныр ацы мӕй йӕ тыхтӕ бафӕлвардзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуыныл. Я выбрал строительство туннелей, аэродромов, дорог, в общем, строительство. И для меня мне очень нравится. В ближайшее время я планирую сдавать экзамен. К нам сегодня приехали их представители, представители МАДИ, и они все нам объяснили. И вроде тест не очень таки сложный. С Божьей помощью буду учиться там. Автомобилон фӕндагон университетмӕ ахуырмӕ бацӕуынӕн фаг у хуссарирыстойнаг ӕмбӕстаджы паспорт, сайтмӕ бахизын ӕмӕ математикӕ тест раттын. Единственное, что нужно сделать, это пройти успешно тест по математике. Тест будет онлайн, а зарегистрироваться можно будет... Тут интернета нет, я бы показала. Зарегистрироваться можно будет на сайте, то есть вы заходите прямо на сайт madi.ru, там на главной странице есть такой блок, на нем написано «Международный интеллектуальный конкурс. Все дороги ведут в МАДИ». Туда кликаете, там есть вся полная информация. Мы, кстати, продлили даты конкурса на неделю, то есть зарегистрироваться можно до 22 апреля на сайте. Вы там просто заполняете анкетку, и единственное, важно приложить скан паспорта своего. Это может быть внутренний паспорт, южноосетинский, либо если есть загран, можно приложить загран и справку из школы с оценками. Опять-таки, это могут быть оценки за первое полугодие, да, либо оценки за третью четверть, если они уже выставлены. Фӕлварӕнтӕ раттын фӕхуымӕтӕгдӕргонд ӕрцыд карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн дӕр. Абитуриентты цӕуын никӕдӕм хъӕуы, компьютеры фарсмӕ бадгӕйӕ, цыфӕнды ранӕй дӕр сӕ бон у тест раттын. Тыбылты Эльвира, Плиты Яна, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрадты хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ ӕрластой хъӕууон хӕдзарадон техникӕ. Ныридӕгӕн уыдон бафӕлвӕрдтой куысты мидӕг. Куыд райгонд сӕ баззадысты, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Республикӕмӕ ӕрластой фондз ивӕджы ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ. Иууылдӕр сты Уӕрӕсейы уагъд ӕмӕ сты тауыны размӕ мӕр бацӕттӕ кӕныны нысанӕн, тауӕнтӕм зилыны ӕмӕ ӕфснайынӕн. Хъӕууонхӕдзарадон техникӕ республикӕмӕ ласт ӕрцыд дыууӕ министрады хсӕн ӕхсӕнведомствойон бадзырдты фӕлгӕтты. По договоренности с Министерством сельского хозяйства Российской Федерации к нам в начале года поступило несколько единиц новой техники, в частности комбайн зерноуборочный, трактор, кировец, опрыскиватель, разбрасыватель удобрений. И сегодня, уже где-то около недели назад, к нам поступило опять же в дар, благодаря помощи со стороны Российской Федерации, две сеялки, сеялки зерновые, значит, самые современные, скажем так, с комплектом прикатывающих колес, а также с функцией внесения уже минеральных удобрений. Производителем этих сеялок является завод «Сельмаш», который находится в городе Сызрань. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон техникӕ рагӕй кӕй уыд сног кӕнинаг. Ацы фарст иууыл карздӕрӕй слӕууы тауыны ӕмӕ ӕндӕр зӕххы куыстыты рӕстӕджы. Республикӕйы фермерон хӕдзарадтӕ бирӕ кӕй ис, уый хынцгӕйӕ, техникӕйы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын у хъӕууон хӕдзарады раззагон хӕстӕй сӕ иу. Сегодня также правительством республики прорабатывается вопрос приобретения, опять же, определенного дополнительного перечня сельскохозяйственной техники. Мы надеемся, что в ближайшее время этот вопрос тоже будет решен. И в этом перечне есть, в принципе, практически весь перечень необходимой сельскохозяйственной техники для проведения необходимых сельскохозяйственных работ. Я думаю, что этот вопрос в скором времени решится положительно. Республикӕмӕ ма ӕрцыдысты ног техникӕ, цыран ӕлхӕд ӕрцыд уыцы завод Сельмашы сызрайнаг филиалы минӕвӕрттӕ. Ир Агропромсервисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ завод Сельмашы специалисттӕ дыууӕ боны бахъуыдысты хъӕууонхӕдзарадон техникӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ скусын кӕнынӕн. Дыккаг бон хъӕууон хӕдзарады министрады, Ир Агропромсервисы ӕмӕ Сельмашы минӕвӕрттӕ техникӕйы бафӕлвӕрдтой хъӕбӕрхоры уалдзыгӕнд тауыны рӕстӕджы. Сегодня произвели пусконаладочные работы посевного комплекса, будем говорить так, сеялки АУП, агрегат универсальный посевной, шириной захвата 4,5 метра. Вот, провели регулировку техники агрегата, заглубили агрегат на глубину заделки посевного ложа 7 сантиметров, проверили агрегат, да, нормально, провели калибровку, это порядка 200-220 килограммов на гектар посевного материала, 7 ячмень. Вот, на данный момент поле готово к посеву, температура позволяет уже производить сев посевного материала, опять же, культуры ячмень. Паддзахадон унитарон куыстуат Ир Агропромсервисы директор Саггаты Витали ӕрдзырдта фермерон хӕдзарадтимӕ ӕмкуысткӕнынады иуӕй-иу миниуджытыл. Мы государственная организация, сервис называется потому, что и солярку мы должны заливать, и обслуживать должны сами. Фермер может только прийти, заключить с нами договор, и все, и мы с своим материалом, своими смазочными материалами мы обязаны его обслуживать. Единственная проблема у нас пока есть с нехваткой техники, вот, поэтому не всегда получается вовремя их обслуживать. Вот мы ждем новую технику, дальше будет улучшаться ситуация. Хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан райгондӕй баззад Сельмаш Сызраны специалистты ӕххуысӕй. Сегодня уже в Цхинвальском районе нашей республики проводится сев, в данном случае ярового ячменя. Хотел бы поблагодарить наших коллег из Российской Федерации. и Министерства сельского хозяйства Российской Федерации, и вот специалистов завода «Сельмаш», которые приехали к нам в республику, провели все необходимые работы по сборке, по наладке. И, как мы видим, сегодня уже техника, она вышла на поле. Сегодня задействован также и новый трактор «Кировец», который также был передан в дар Республике Южная Осетия. Ныридӕгӕн республикӕйы цы уалдзыгон тауӕн куыстытӕ байдыдтой, уыдон ахӕсдзысты 2-3 къуырийы. Абон уал байтыдтой 10 гектары хъӕбӕрхор. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Кӕд ӕмӕ нӕ республикӕйы коронавирусимӕ баст уавӕр фӕхуыздӕр ис, уӕддӕр медиктӕ сидынц, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕххӕст кӕной санитарон нормӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ тӕссаг у низы апарахатӕй. Зӕгъӕм, Ленингоры поселочы рабӕрӕг дыууын рынчыны. Сӕ иу ис уӕззау уавӕры. Ленингоры поселочы рабӕрӕг дыууын рынчыны коронавирусӕй. Дыууӕйӕн дзы хос кӕнынц районы рынчындоны. Дохтыртӕ сын сӕ уавӕр хонынц куыд астӕуккаг уӕззау уавӕр, афтӕ. Иууыл уӕззаудӕр та ӕрластой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ интенсивон медицинон хос бакӕныны нысанӕн. Иннӕ афтӕ сысты хӕдзӕртты, фӕлӕ дохтырты иудадзыг хъусдарды бын. Мы посещаем, медсестра участковая посещает, все, все нормально. Приезжают с отдаленных сел. Неделю один раз бывает у нас рынок. И, скорее всего, кто-то занес инфекцию. И новый всплеск большое количество. Рынчындоны ис медицинон кусджыты цухдзинад, дохтыртӕ кусынц 4 сменӕ. Ленингоры районы рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Бедойты Джемал куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ног къуыри Цхинвалы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дохтырты ӕрцыдмӕ. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн, фӕстаг рӕстӕджы рынчындоны цы мӕгуырау уавӕр сӕвзӕрд, уый фӕрогдӕр кӕнынӕн. Кадрами нам обещали помощь. Мы ждем. Завтра, послезавтра уже приедет бригада с Цхинвала, врачи на помощь. И с ковидными, и со всеми больными. Тагъды хосы куыст дӕр фӕуӕззаудӕр коронавирусы инфекцийы миниуджытимӕ цӕрджыты бахатыды цаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн. Ахӕм пациенттӕн ковид-19 рабӕрӕг кӕныны нысанӕн дохтыртӕ саразынц тестытӕ. За последние 2 недели почти каждый день по 2-3 вызова обязательно. Если легкое течение, на самоизоляцию, пока не будет тест. А серьезные больные, конечно, мы укладываем в стационар. Бедойты Джемал куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕм нырма ис фаг хостӕ, туаггуыр дӕр, иу баллон ис рынчындоны ӕмӕ иу та ӕвӕрд ӕрцыд тагъды хосы машинӕйыл. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 84 азы рацыд легендарон диктор Куымӕридтаты Донарайы райгуырӕн бонӕй. Нӕ республикӕйы стӕм адӕймаг разындаид, йӕ рӕсугъд хъӕлӕсӕй чи нӕ зыдта, ахӕм. Уый-иу парадты дикторӕй кусгӕйӕ ноджы барӕсугъд кодта бӕрӕгбон. Дзуры Республикӕ Хуссар Ирыстоны радио. Райсом хорз, нӕ зынаргъ радиомӕхъусджытӕ. Зӕрдӕмӕхъаргӕ хъӕлӕс. Куымӕридтаты Донарайы хъӕлӕс зындгонд уыд алкӕмӕн дӕр. Сабыр дуджы дӕр ӕмӕ хӕстон рӕстӕджы дӕр уый уыд Хуссар Ирыстоны радио ӕмӕ телеуынынады диктор. Йӕ хъӕлӕс, куыд хорз хабархӕссӕг, афтӕ хъуыст алы хӕдзарӕй дӕр. Республикӕйӕн уӕззау рӕстӕгмӕ, ӕхстытӕ ӕмӕ хӕсты хъӕрмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уый дзырдта, республикӕйы цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл. Ирон радиойы легендӕ, культурӕйы сгуыхт архайӕг, хӕрзӕгъдау ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ адӕймаг Куымӕридтаты Донарайыл ацас сыххӕст уыдаид 84 азы. Донарайы тыххӕй абоны онг дӕр йӕ коллегӕтӕ, бирӕ азты кӕимӕ фӕкуыста, уыдон фӕдзурынц стыр хъарм ӕнкъарӕнимӕ. Йӕ хъӕлӕс уыд ирон адӕмы бирӕ фӕлтӕрты символ. Куымӕридтаты Донара уыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынады йӕ сӕрӕзтӕй фӕстӕмӕ чи куыста, уыдонӕй сӕ иу. Йӕ хъӕлӕс хъуыст Цхинвалы театралон фӕзуаты бӕрӕгбонон парадты рӕстӕджыты дӕр. Куымӕридтаты Донара бирӕ ролтӕ сыххӕст кодта паддзахадон драмон театры сценӕйыл дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы ма уыд радиойы музыкалон ӕмӕ хиирхӕфсӕн алӕвӕрдты амонӕг дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта дикторы куыстӕн. Куымӕридтаты Донара йӕ цардӕй ахицӕн 71-аздзыдӕй. Уый 40 азы дӕргъы актеры ӕмӕ дикторы куыст ӕххӕст кодта иумӕ. Йӕ царды фӕстаг боны онг дӕр нӕ ныууагъта йӕ уарзон куыст. Йӕ тыхтыл науӕрдгӕйӕ ӕххуыс кодта ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кодта ӕвзонг журналистты. Куымӕридтаты Донара Александры чызг иудадзыг дӕр уыд цӕвиттойнаг. Йӕ ном рох никуы уыдзӕн, йӕ рухс ном та ӕнустӕм баззайдзӕн йе мкусджыты ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Ческъоты Регина, Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг поэт Валерий Беликовы сфӕлдыстадон изӕр. Уырдӕм ӕрбацыдысты поэзиуарзджытӕ. Поэт йӕхӕдӕг радзырдта йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Йе мдзӕвгӕтӕм ын байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла дӕр. Дотроньтесь до моей души, но только очень осторожно. Ей иногда бывает сложно принять того, кто к ней спешит. Послушайте ее настрой. Сегодня тремоло играет. Красивой музыки желает и ноту каждую живой. Не стоит перед ней кричать, ей агрессивность нетипична, и грубость с детства непривычна. Не надо душу обижать. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэт Валерий Беликовы сфӕлдыстадон изӕр. Уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Зассеты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у поэзи уарзджытӕ ахӕм курдиатджын фыссӕджы сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕнын. Человек, который соединил свою жизнь и растворился в поэзии. Соединил не просто, он растворился в поэзии. И жизнь его – это сплошное поэтическое слово, порой грустное, порой, может быть, не очень приятное, но это поэтическое слово. Валерий Беликов ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады сӕйрагдӕр рӕстӕджытимӕ. Фыссӕг цӕры Хабаровскы, сӕйраджыдӕр архайы арӕзтады къабазы, фӕлӕ йӕ царды фылдӕр рӕстӕг кӕны сфӕлдыстадон куыст. Хорздзинад ӕмӕ патриотизмыл дзурӕг рӕнхъытӕ, иунӕгдзинад, хӕлардзинад, сӕрибардзинад, уарзондзинад. Фыссӕг йе мдзӕвгӕты раргом кӕны алыхуызон темӕтӕ. Жил поэт в плену большого города. В каменных трущобах лирик жил. Радовался просто так, без повода. В тишине стихи писать любил. На людей он не смотрел с опаской. То, что думал, то и говорил. Доставал хорошей жизни краски и по обыкновению чудил. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ фергъуыйау сты, фыссӕг иронау дзурын куы райдыдта, уӕд. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ Ирыстонимӕ бӕтты тынг бирӕ. Уӕрӕсемӕ куы ацӕуынӕн мӕ фӕхонынц Христопродавец. Уымӕ, дам, урссаг дӕ дӕхицӕй ирон саразыс. Ам та приблудный хуызӕн дӕн. Ярамыджан ирон адӕймаг дӕн, мӕ паспорт юристӕй афтӕ фыст уыди. Ирон мад мӕ фыдӕй райгуырдтӕн, куы Береккатӕй, мӕ мыггаг хӕрӕфыртӕй, Бицъотӕй, Бицъот хӕрӕфырт. Сиахсӕй Сабанты. Прошу любить Спасибо. Спасибо за вопрос. Фембӕлд уагъд цыд хъарм хӕларадон уавӕры. Сфӕлдыстадон изӕры ма се мдзӕвгӕтӕ бакастысты фысджытӕ Чехойты Александр ӕмӕ Зассеты Мераб. Ӕндӕр ирон фыссӕг Гатыгкоты Эдуард та Валерий Беликовӕн балӕвар кодта йӕ чиныг. Дзургӕ бирӕ ницы зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕ бон у ма мӕ чингуытӕй кӕйдӕрты балӕвар кӕнын. Стыр бузныг. Ӕрмӕст уырыссаг ӕвзагыл переводӕй. Очень хорошо. Валерий Николаевич. Фембӕлды кӕрон Зассеты Жанна культурӕйы министрады номӕй Валерий Беликовӕн бакодта лӕвӕрттӕ. Поэт банысан кодта, зӕгъгӕ ма Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.